just en drom a peus c'hoariet din, hein. Chomet un da hortoz a hanout petek degeur, anout ket e ruet. Met var halonik, neo ket me a zo koz, met pas un klan. Oh, klan out? Oh, vale lupian. Klan out? Oh, an heple a peus poan. Et a zo e ganez? Poan dent amus, evel velavaret e galek, mal d'amour. Oh, ja, an tanzen da chouat? Oh, mon da randustu, do war dit, hat a plas. Palas moutard. Non, e chug an moutarde. Katel. Chomaz ez amman en var hichen. Ma tisplegin dit petra zo war vezet. Setu amman girek ur skudelat souben. Oh! Met petra vela? Ur plar yaour? Ur gamarades an eo ket ba mer? Mont da ran deus da la vareteik gant da vele da bat. Oh, pala, petra la varounez? Va mer, mais... Katel. Oh, Ez an da displegatit. Ez ez da vez a souezet, met a rabat e dit spontan. Da gentan, neo ket me eo girek. oh, chopik! Et pler ma girek? E oa da glas karannout, met marteze e oa rezi ouezat. Deg er oa pa oa et kuit eus a halen. Naos, ne goun pren un ket? Evit dean kaout amzer da vont da val e ganez, in de sonjet direk ober e glan. Pe kentor, goulennet en deus din ober an ini klan en e blas. Pepes kanfartet. Oh, pes ar troioù mestra. Ja, hag emeus gonezet an droet da gaout ur pok di ganez, neo keta. Oh, ma teze. Girek! Evel se a rez pan a vezan ket war ar plas. Girek, mais... Direk, petra poa lavaret din. Lerc'hi a rannout e peptra. Me gred e spigeroet ur pok da gatel ie, ma vijes bet en va flas. Ja, gwir eo. Met ma peus dal het un an evit on ie bagatelli eo mat. Va girek. Mais fler oazet. Met da glas da hanout. Se la he, a neil o redeg war ler e gile. Oh, met da hortoz va fot, on bet tapet en un toulat troioù korn. Ya, sonj ta. Beteg ar medicine a zo bet o klas ka rannout. Roet e deus dit, eiz dervez konje. Ya, red e vo dit, eva nemet tizan. Traken ouin e bet. Ne van ket emet se avat. Dreist eo. Zizun vez ean, davant da bourmen, davant da vale. Man e vez nebet tizan evit diresk. Ma vez goulennet deganez gant an archerien c'hweza er biniou. Nan, neo ket o tre davant nebler. Nemet dit da den a ezen furnez. Ma zen eus unan. Va den furnet a petra hoaz. Petra roaz, oh, neo ket echu gort o funtaz. Petra henez. Red e vo dit, dirvech bendez, bunta an termobedman en un toul benar. Dit da diba. Salta pegen. Len a pegemen a derchen po, a skriva ar chifrou war paper a zo amman, war talben da gwell. Ja. Don a raio ar medicine da velet a hannout, a ben tri dervez amman. Naos peus la red a he. Te peus komprenet direk? Seur debe. Gellout a rez ad lavarout mar plij.
mais a zo eru, kit a stoupa, hein, sel, mais a zo eru squeeze, o Robert va Jacques ez amant, hein, evit tudal, pa neo ket me a zo klan. Salut, Lisa. Gire gant ar plachal, aneo ket eve les moissonges. Mais va, c'est des irènes qui tombent à bida, non? Pas qui pire jopi, ni a plijdin, jopi ni a garant, à quand jopi ils ont d'avant. Oh, moi c'est ma coute, a me inare avant ne meus ne met la varoudia. Oh, ne po ket da ober, hein, tinai, ni a zo braz a wala ronu, non, hein. Arsa, me a gaf ding, fui, ne ket o mam ne a gred an diba. A bremman ne peus bremman ne me loskel pepi ni huzen tovar me mestra. Oh, feiz mas eu konne me sei, a gwella meus da ober eu at kemer vas kubelen. Ah, monda skubalen. Ja, pulseri da. Admi e patente, a radio voza ne gile, ne kleta jopi. Ya, sûr. Aga ben a fin, emañ tout a du. A plen an traoù ne ket dire. Ja, hag anini zo 107 klan, en em ga voyar. Ya, me meus anini a oa klan e plazonal. Non, c'est bon, on arrive sur ça. On arrive sur ça. Allez, voir. C'est ma bonne famille. Salut. Allez, hop. Cet événement a fait soirée, clan et place unanal. On a beschrevet ga Maria Prat. C'est une histoire aérienne, also Christian Lecoul. Christian Picard. Marité Lepage. René Eusin, Marie-France Breton, Marie-Olivier, à Noël Le Goff. Sonset aveno Annie Kerneis da Juari SMS Ganeon. Aga dus engavet en drogeres gatti, c'était deux ans qu'elle monte dans l'hôpital, bah oui, di Gouin Ervintin. C'était deux ans qu'elle remplace Ney, aga dus Karen Marité Lepage da remplace Ney, aga dus Deske de Gentel et Nan Davis. C'était une merci grande. Noa ket ur gentel ir, mais an et dio e vefe bet gwell organen beha zezet are a gwelet a ni amman yar. Mais les chances ne kerez rouk a pezo c'hoar veze gati. Bon,